Ndisibuliseleke namhlanje pha baphulaphuli kwindawo yaseBhayi eMampose PE Port Elizabeth. Ke namhlanje ke baphulaphuli sithe siyibhendo FM maske siphume ke sichwechwele sidwendwele izindawo sikwasisixeko salapha eBhayi ke lo ume phambi kwenu umandiswa kaMatshaya umkhulu kaDenshini isizukulwane sikaDambile umkhulu wakadamtiriri ndihamba ke ndihamba noRasu omkhulu uRasi uMakhado osathi ke namhlanje akhe asityebisele asinabisele asixelele about indlela ekusetyenziswa ngayo the herb sibiza ngokuthi it's marijuana. Okokuqala manje nje ukuzibulisela kuye uRasta mandibulise. Greetings kumkani ndibulise esikhululweni ndibulise nababukeli. Rasta namhlanje ke sithe masikudwendwele sikuzele kwakho siyibhendo FM sifuna ukukhe sishukuxe lenyewe sithethe about le ndlela kusetyenziswa ngayo le herb yethu nina as Rastafarian le ndlela ulutsha langoku iyouth eyisebenzisa ngayo le herb sifuna usinabisele usicacisele is this a herb okanye yinto esisibulalazo okanye esisibulala ngqondo zolutsha. Msasazi, well, let me thank this opportunity that you've given me as Tependo FM and the news and the news. Now, King, there are a lot of things we can talk about. Firstly, the herb is green. Yeah. And then the herb as green as it is, kumkani, it's nature, kumkani. Okay. We can utilize the herb in many ways. We can, but what I found to the society, in the youth and everybody else, when he associate with ganja, they want to associate it with Rastafarism. Okay. Yes, we use it, but a lot of people take us wrong because of the people that smoke it because of not Rastafarism. Okay. Ndicela ubuza ke kule ndaba Rasta yoba nithi nengama Rasta, you call yourselves as lions, but we come across the situations apho nina nithi aniyityi inyama but nizibiza ngegama elithi lions. Benifuna nje uthi qabaqaba ke uqale abaphulaphuli nababukela emakhaya about le indaba yoba why ningatyi inyama but you call yourselves a lion. First of all, Rasi namntakwethu, I don't wanna lie. Ndiyayitya inyama. Okay. Hayi ndiyayitya inyama mna